Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle beraber taze, mis gibi, içinde katkı maddesi olmayan sadece sütten yaptığımız taze kaşar peynirini paylaşacağım. Güzel görünüyor. Tadım testi, kıvam testi videonun sonunda vaktiniz varsa izlersiniz. Kaşar peynirimiz uzuyor mu, sünüyor mu? Oradan izlersiniz. Şimdi büyük bir tenceremiz var. Büyük bir tenceremiz içerisine su koyuyoruz. Sütümü ısıtacağım tencereyle ısının direkt temas etmemesi için alta bir yükselti koydum. İçine suyumuzu koyuyoruz. 5 litrelik büyük bir tenceremizi bunun içerisine oturtacağız. Yani benmari usulü sütümüzü ısıtacağız. Bu aşamada en önemli püf noktası kullandığımız sütümüz çiğ süt olacak. Pişmiş pastörize süt olmayacak. O yüzden buna dikkat edelim. 36 dereceye kadar ısıttım. 35-37 derece arası idealdir. Bu aşamada yarım su bardağı yoğurdumuzu içerisine koyuyoruz. Neden? Daha iyi bir peynir mayalayabilmek için bu işlemi yapıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Eğer evinizde şirden maya varsa mükemmel olur. Şirden mayasıyla bir çorba kasesi kullanabilirsiniz ya da sos miktarı kullanabilirsiniz. Ama benim elimde şirden maya yok. O yüzden hazır peynir mayası kullanacağım. 10 mililitre kadar peynir mayasını sulandırarak içerisine koyuyorum. Bu aşamada çok yavaş ve nazik olacağız. Çok nazik hareket edeceğiz. Mayanın sütümüzün içerisine homojen bir şekilde yayılmasını sağlayacağız. Ve 1 saat kadar oda sıcaklığında mayalanmaya bırakıyoruz. 1 saatin sonunda peynirimiz hazır. Bakın gördüğünüz gibi peynirimiz hazır. Güzelce peynir pıhtılarını parçalıyoruz. Buradaki amacımız tamamen peynirle peynir altı suyunun kolay ayrışması için yapıyoruz. Güzelce peynir pıhtılarımızı ayrıştırdık. Yine aynı şekilde şimdi benmari usulü tekrar bu peynirimizi ısıtacağız. Yine aynı tekniği kullanacağız. Çok fazla kaynatmıyoruz. Bizim için ideal olan sıcaklık 45-46 derecelik bir sıcaklık bizim için ideal olacaktır. Burada yavaş yavaş kepçeyle, kevgirle peynirimizi aşağıda toparlıyoruz, birleştiriyoruz. Bu sıcaklığın etkisiyle peynirimiz bir araya toplanacak. 46 dereceye ulaştığı zaman hemen sıcak sudan kurtarıyoruz peynirimizi. Çünkü daha fazla ısıtmıyoruz. Güzelce kevgirle içerideki peyniri toparlıyorum. Bakın oldukça yumuşak, elastik, sakız gibi bir kıvama ulaştı ve bütün peynirler bir araya toparlandı. Şimdi bunu süzeceğiz. Süzgece alıyoruz. Üzerine bir tülbent örttüm. Tülbentin üzerine peynirimizi alacağız. Oldukça sıcak. Hemen güzelce tülbentimizle sarıyoruz. Sıkıca bağlıyoruz. Biraz şekil veriyoruz bastırarak. Biraz da suyunu süzdürüyoruz. Güzelce bastırıyoruz. Ağzını güzelce bağlıyoruz. Oda sıcaklığında 6 ile 12 saat aralığında dinlendiriyoruz. Buzdolabına sakın koymayın. Bir gün sonra peynir altı suyumuzu ocağa alıyoruz. Isıtıyoruz. Kaç dereceye getireceğiz? 80 dereceye kadar ısıtacağız. Daha fazla kaynatmıyoruz. 80 dereceye geldiği zaman ocağımızın altını kısacağız. Bu arada peynirimizi de tülbentten ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi bir köy peyniri gibi oldu. Bu şekilde lütfen tüketmeyin. Çiğ sütten yaptığımız için henüz yemeğe hazır değil. Pastörize etmemiz gerekiyor. Pastörize etmeden kesinlikle yemiyoruz. Kaç gram geldi? 560 gram peynir çıktı.
Şimdi peynirimizi ortadan ikiye böldüğümüzde göreceksiniz minik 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 noktacıklar var. Bu dinlenme esnasında fermentasyonun devam ettiğini gösteriyor. Bunlar da iyiye işaret. Peynir kalıbımızı aynı kuşbaşı doğrar gibi doğrayacağız. Küçük küçük minik minik parçalara ayırıyoruz. Evet, peynirlerimizin hepsini güzelce kuşbaşı doğradık. Bu arada zaten peynir altı suyumuz da ısınmıştı. Eğer peynir altı suyu kullanmak istemezseniz yine 80 dereceye ısıttığınız suda kullanabilirsiniz. Bu arada doğradığımız peynirlerimizi rondonun içerisine koyuyoruz. Ben tahmini 20 saniye kadar rondo işlemi yaptım. Burada önemli olan çok incecik bir kıvam alması peynirlerimizin. Bayağı bir un ufak yaptık peynirlerimizi. Şimdi peynir altı suyumuz ısındı. Üzerine bir kevgir koydum. Tenceremin boyutuna uygun kevgirimi yerleştirdim. 1-2 saniye bekledim ki kevgir de ısınsın. Isındıktan sonra da rondodan geçirdiğimiz peynirlerimizi bu kevgirin üzerine koyduk. Burada çok acele etmemize gerek yok çünkü peynir eriyip suya karışmayacaktır. Ama yine de teknik hareket etmek gerekiyor. Spatula yardımıyla böyle yavaş yavaş hareketlerle peynirimizi erimesini sağlıyoruz. O yüzden 80 derecenin üzerinde suyumuzu kaynatmıyoruz. Eğer 80 derecenin üzerinde kaynatırsak peynirimiz erir, suya geçer. Peynirlerimizi güzelce toparlıyoruz. Bakın göreceksiniz nasıl erimeye başladı ve uzuyor. Bütün peynir parçacıkları eriyip tekrar birleştiriyoruz. Rende ama düz bir rende. Üzerine alacağım kaşar peynirimizi. Üzerinde yoğuracağım. Yoğurma işlemi yaparken de suları aşağıya akmış olacak. O yüzden siz de evinizde böyle bir mekanizma kurabilirsiniz. Dışarı çıkardığımız zaman mümkün olduğu kadar hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Bu peyniri güzelce katlamamız gerekiyor. Soğumaması gerekiyor. O yüzden hızlı hareket edeceğiz. Bu aşamada ben kaya tuzu kullandım. Kullanmayabilirsiniz. Damak tadınıza göre tuz kullanın. Ben bu 5 kilogramlık sütten hazırlamış olduğum kaşar peyniri için 1 çay kaşığı tuz kullandım. Güzelce katlaya katlaya peynirimizi yoğuruyoruz. Katlayıp bastırıyoruz. Katlayıp bastırıyoruz. Peynir biraz sıcak. Eğer dayanamazsanız dediğim gibi 2 spatula yardımıyla katlama işlemini yapabilirsiniz. Şimdi tekrar peynir altı suyumuzun içerisine koyuyoruz. Bu arada ocağımızın altı hala orta ateşte yanmaya devam ediyor. Isıyı korumamız gerekiyor ama çok fokur fokur da kaynatmıyoruz. Lütfen dikkat edelim. Eğer çok ısındığını düşünürseniz altını kapatabilirsiniz ocağınızın ya da daha çok kısabilirsiniz. Yine güzelce katlayarak peynir altı suyun içerisinde yumuşamasını sağlıyoruz. Erimesinden ziyade yumuşamasını sağlıyoruz. Çok uzun sürede suyun içerisinde tutmuyorum. Sürekli çeviriyorum. Çünkü çevirmezsek altında eriyor ve eridiği zaman kevgirin altından peynir altı suyuna peynirimiz karışıyor. Bu arada kullanacağımız kalıplar var. Bu kalıpların da sıcak olması gerekiyor. O yüzden de onu da peynir altı suyunun içine koydum ki ısınsın. Şekil alması, kalıp alması kolay olsun. Tabii kaşar peyniri olsun,
beyaz peynir olsun özel kalıplar var. Onları çok araştırdım. Bir peynir yapma seti arkadaşlar 4750 liraydı. Yani o kadar para vermek istemedim. O yüzden de evdeki şartlarla nasıl peynir yapabilirim? Bunun çalışmasını da yaptım. O yüzden evinizde benimkiler gibi malzemeleriniz varsa çok rahatlıkla bu kaşar peynirini evde yapabilirsiniz. Yine dışarıda hızlı ve seri bir şekilde kaşarlarımızı katlayarak birleştiriyoruz. Gerçekten çok güzel uzuyor. Uzadıkça da yoğurabiliyorsunuz rahatlıkla. Dediğim gibi çok soğumadan tekrar suyun içerisine almamız gerekiyor. Bu artık son kez suyun içerisine aldık. 3 kez yoğuruyoruz. Yoğurma işleminden sonra kalıbımıza koyacağız ama son kez koymadan önce yine ısıtacağız. Tekrar suyun içerisinde katlayarak peynirimizi yumuşatıyoruz, eritiyoruz. Peki bu peynir altı suyunu ne yapacağız? Kaşarı erittiğimiz. Arkadaşlar kesinlikle vitamini, minerali, yağ oranı çok yüksek bir su. Bununla çorba yapabilirsiniz, ekmek mayalayabilirsiniz. Özellikle de makarna haşlayabilirsiniz. Sadece bunu suyuyla haşlayacaksınız, suyunu süzdürmeyeceksiniz. Makarnaya çektireceksiniz. Oldukça lezzetli bir makarna oluyor. Biz de yaptık. Keyifle ve afiyetle de yedik. Hemen değerlendirdim yani. Lor peyniri nasıl yapılır onun da videosu var. Açıklamalara koyacağım. Aynı zamanda lor peynirinden de kaşar peyniri yaptım. Onu da videosunu açıklamalara koyacağım. İzlemeyi unutmayın. Evet, artık sudan çıkarıyoruz. Tekrar katlayacağız, yoğuracağız ve kalıbımıza koyacağız. Sürekli burada önemli olan güzelce katlayıp yoğurmak sıcağı sıcağına. Bu şekilde kaşarımız hem çok daha lezzetli hem çok daha esnek olacak. Tostlarınızda, kahvaltılarınızda pişirdiğinizde gayet güzel bir dokusu ve kıvamı olacak. Bu yapmış olduğumuz kaşar peynirinin Kars kaşarından tek farkı İstanbul'da yapmış olmamız arkadaşlar. Çünkü Kars kaşarının en önemli özelliği çok yüksek bir rakıma sahip olması ve orada çok özel bitkilerle ve flora ile besleniyor olmaları. Hayvanların tabii ki yüzyıllardır orada kaşar peyniri yapılıyor. Bir deneyim var, bir nüans var, bir mistik hava var. Tabii ki kaşar bizim Kars kaşarı gibi olmayacaktır ama bizimki de en az onun kadar lezzetli. Kalıbımızdan çok rahat çıkarabilmek için siz kendinize değişik yöntemler bulabilirsiniz. Siz de mutlaka iyice bastırın kaşar peynirinizi. Güzelce şekil almasını sağlayın. Oda ısısında bir gün dinlendirdim. Bir gün de buzdolabında dinlendirdim. Daha sonra tabii 6 saat dinlenmenin sonucu kaşarımı ters çevirdim ki içinde su varsa sıvı varsa aksın diye. Bu bir gün sonraki görüntüsü arkadaşlar. Biraz kalıptan çıkarmak sıkıntı oluyor çünkü dediğim gibi bunların özel aparatları var. Böyle tık diyorsunuz oradan çıkıyor. Ama bu da çok sıkıntı olmadı. Böyle çektiğim zaman çok rahatlıkla kalıptan çıktı. Evet, işte size evde yapmış olduğumuz taze kaşarımız. Hava ile temas ettikçe dış yüzeyi kalınlaşacak, sararacak. Gramajına bakarsak 475 gram bir kaşar peyniri çıktı 5 litre sütten. Yine aynı zamanda peynir altı suyundan da lor peyniri yaptım. Bu da 280 gram lor peyniri yaptı. Yani 5 litrelik sütümüzden toplamda 755 gram peynir elde etmiş olduk.
Gerçekten oldukça ekonomik. Mutlaka evinizde yapın. Eski kaşar yapmak istiyorsanız eğer 15 gün boyunca bu peynirinizi ahşap bir zemin üzerinde dinlendireceksiniz. Sürekli yönünü değiştireceksiniz ki her alanı, her tarafı eşit bir şekilde kurusun. Bir dilim kesmiş olduğumuz kaşarımız acaba uzayacak mı ısıya maruz kaldığında, bunun testini yapacağız. Güzel bir kızarmış ekmeğin üzerine kaşarımızı koyduk. Çok sıcak. Bence olmuş. Tadına da bakalım mı? Arkadaşlar muhteşem. Bu kadar kolay kaşar peyniri yapıldığını bilseydim daha önce yapmaya başlardım evimde. Lütfen siz de mutlaka yapın. Afiyet olsun. Tam da kızımın sevdiği gibi uzayan kaşarları çok seviyor. Mükemmel. Biz çok beğendik. İnşallah siz de tarifimizi çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, videolarımı paylaşmayı unutmayın, olur mu? Küçücük de olsa bir yorum yazmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.